tapi ringan, full bambu Vietnam. Ori Vietnam. Nah iya nih, ini juga berat nih di rumah. Oh ini kena ini, keboknya ini ya. Ori Vietnam. Ori Vietnam. Kemarin saya ngambil yang ininya lebih rapat karena palanya suka ini. Ini kena berapa? 3.000. 3.000. Ada yang 5.000, dan ini 5.000, ini 4,5. Ini kecil nih, murah ini. Mahorok bukan? Medan? Bukan Medan, Kampungan Pak. Lampung. Saya baru datang kemarin ini juga kecil juga. Sekarang pada suka yang bodi kecil, bodi gede, penampakannya habis. Oh gitu. Kemarin baru di Jogja murah. Ini ya, Coba ada bosan, tenang. Nggak kena iya sekarang ini kecil-kecil ini yang diam nih. makanannya juga terang. Madu honey nektar itu yang di kembang disedot-sedot. Ini segitu doang. Iya segitu, nggak bisa gede ya. Gitu aja. Apa raw apaan? Raw apaan? Apa? Ini raw apaan ya? Ah, nggak hafal, enak banget. Ada hobi kalau gini. Berapa cocok rawannya di? Kita 25.
pengrajinnya dari Solo, dari Tasik, masuk ke sini, dia tinggal finishing. Jadi nggak buat dari nol. Kalau dari nol lama. Ini ovennya. Panas ovennya.